Kui teie vajate nõu näiteks pärimusõiguse, tööõiguse või täitemenetluse teemal, siis saate pöörduda oma Tallinna linnaosa valitsuse poole. Homsest algavad selle aasta tasuta õigusabipäevad. Õigusabi on paljudele inimestele kättesaamatu luksus, mis tõttu on Tallinna korraldatavad tasuta nõustamispäevad väga vajalikud. Kesklinna elanik Kristiina leiab, et sedalaadi ettevõtmine on igati tänuväärt. Juristi abi on naisele endalgi tarvis läinud. Vahepeal oli, see oli ka korteri juuriga seotud, et seal tekisid mingid võlad, millest me nagu ei teadnud. Ja siis siin oli üks jurist, kes nagu suhtes kõik need võlad nagu nii-öelda tühistada, et mul oli vaja ainult mingi väike osa maksta. Eks siis saitegi linnaosa valitsusest abi? Jah, just. Ja kõik olukord lahenes hästi? Jah, väga. Tänasel päeval on suured probleemid seoses elatisega. See on siis perekonna asjad, aga on ka probleeme korteri ühistutega, võlgadega, lepingutega, tarbijakaitsega. Peamisteks klientideks on meil eakad inimesed olnud, aga ka siis noorte, perede, mehed, naised. Õigusnõu antakse eesti, vene ja inglise keeles. Eelregistreerimine ei ole kohustuslik, kuid kes soovib, saab seda teha telefonil 688-0400. Kliente teenindatakse ka elavas järjekorras. Juba homme 30. märtsil saavad lasnamäelased oma linnaosa valitsusse õigusabi küsima minna. Lasnamäelased näitavad üsna suurt huvi sellise tasuta õigusnõustamise vastu. Meil oli selline kogemus juba möödunud aastal sügisel ja tõepoolest rahvast oli väga palju ja inimesed jäid sellise nõustamisega väga rahule. Tallinna linn on tasuta õigusabi päevasid korraldanud juba üle 10 aasta. Tallinna linna eesmärk õigusabi pakkumisel on võimaldada inimestel tunda huvi ja saada vastuseid nendele juriidilistele küsimustele, mis neil igapäeva elus võib tekkida. Meie juristide poolt pakutavate nõustamispäevadel on väga palju külalisi ja seetõttu peame oluliseks seda ka jätkata. Tänavu pakutakse tasuta õigusnõu 10 päeval, mis toimuvad graafiku järgi igas linnaosas. Järgmised nõustamised on 30. märtsil Lasnamäel, 26. mail Nõmmel, 16. juunil Kesklinnas ja 18. augustil Kristiines. Vabaduse väljaku COVID-19 nõustamis- ja vaktsineerimispunkt on avatud veel 30. märtsini. Kõik, kes soovivad seal ennast vaktsineerida, saavad seda teha täna ja homme kuni kella 9. õhtul. Kogu eelmise aasta jooksul tehti kõigis linna koroonaennetuspunktides ja kodudes kokku enam kui 207,560 vaktsiinidoosi. Edaspidi saavad inimesed vaktsineerida näiteks perearsti juures või haiglates ja apteekides, kus seda teenust pakutakse. Tallinna vanasadamasse kerkiv uus kvartal on silmapaistev merevärav pealinnale. Veelgi enam, uutes elu- ja ärihoonetes on kasutusel unikaalne küttesüsteem, kus ruumide soojendamiseks ja jahutamiseks kasutatakse merevett. Räägitakse, et esmamulje on kõige olulisem. See kehtib nii inimeste kui ka kohtade puhul. Vanasadam on esimene piirkond, mida Läänemerelt Tallinnasse tuli ja näeb ja 2030. aastaks muutub selle ümbrus täielikult. Uues arenduses on aga üks ainulaadne krutski. Nimelt on plaanis kogu seda ala kütta ja jahutada mereveega. Täna on meil see näiteks kruiisiterminalil täiesti kasutuses, nii et pumpume merevett ja ka läbi soojusvahetite ja soojuspumpade siis kanname selle üle nii jahutusena kui ka soojana siis hoonele. Kuidas aga merekütte meie kliimas toimib? Selgub, et väga sarnaselt maaküttega. See on sama moodi nagu meil on tavalise maaküttega. Meil on maakütte kontuur on pinnases, kus võib olla 0 graadi, isegi teinekord on miinus 1-2. Ka enamus aega ka meie kliimas on see vesi täiesti õige temperatuuriga, töötab väga hästi ja kevadel sügisel ideaalselt sobib ka hoonete jahutuseks. Merega köetakse ja jahutatakse mitmeid piirkondi Rootsis ja Norras. Merekütte on jätkusuutlik ja keskkonnasõbralik ning on igati loogiline, et vanasadama uusarenduses seda kasutatakse. Kuna sadam on, vaatab keskkonna aspekte väga tugevalt, siis on merekütte üks selline aspekt, mida me tahame igapäeva elus siin oma tuleviku suundades kasutada. Nii et selles osas on ta jätkusuutlik, ta on keskkonnasõbralik ja kuna ta on otse meil siin tegelikult lähedal, on see ka strateegiline valik tegelikult väga tugevalt. Tallinnat külastab 4,5 miljonit inimest aastas, kellest 58% tulevad siia üheks päevaks.
Vanasadama arendusplaani koostas maailmakuulus Zaha Hadidi arhitektuuribüroo. Laevaga tulijatele on seega silmailu tulevikus küllaga. Keskkonnasõbralikkusest peame kahjuks liikuma keskkonnakahjulikkuse juurde. Vaatamata sellele, et vanu autorehve saab ära anda tasuta, leidub ikka metsaaluseid või tühermaid, kus rehvid vedelevad maas. Lisaks keskkonnaohtlikkusele riivavad need ka silma. Eestis on tootja vastutus. See tähendab, et need, kes rehve müüvad, peavad need ka tagasi võtma ja utiliseerima. Paraku kipuvad autojuhid vanu rehve ikka tühermaale jätma. Kui palju tuleb mupol tegemist teha nende rehvidega, mis on jäetud kuskile mujale kui ette nähtud kohta? Kahjuks sellised teateid laekuvad meile tihti. Mitu teateid nädalas, plus see, mis me ise leiame erinevatel tühermaadel ja korteriühistute jäätmete konteineri kõrval. Tallinnas on 4 jäätmejaama, mis rehve tasuta vastu võtavad, lisaks veel 4 rehviringluse punkti. Samuti saab rehve ära anda ka rehvivahetus töökodades. Jäätmejaamades võtame elanikelt rehvid vastu tasuta. Alates aprillist jaamad on meil avatud ka 7 päeva nädalas, et saab iga päev tulla ja rehvid ära anda. Kõige aktiivsemad perioodid on loomulikult siis, kui inimesed hakkavad rehve vahetama. Ehk siis kevadel ja sügisel on näha sellist märkimisväärset tõusu rehvide toomisel jaamades. Eelmise aasta jooksul oli see kogus circa 660 tonni. Tallinnas võtavad rehve vastu Vianori lennujaama ja Mustamäe keskus, Kuusakoski ja ERA rehvid. Kogu info lahtioleku aegade kohta on rehviringlus.ee leheküljel. Jäätmejaamade info on üleval kodulehel jaatmejaam.ee. Nüüd aga natuke silmailu, sest Tallinna päästeautod said uue disaini. Et autod liikluses paremini nähtavad oleksid, värviti need punaseks ning lisati valged ja kollased helkurid. Praeguseks on uue ja silmapaistva väljanägemise saanud 2 päästeautot ja 1 haagis. Autosid demonstreeriti täna lauluväljakul. Üks suuremaid selliseid muudatusi välimuses on pigem see meie jaoks, et on lisatud üks jagu sellist helkurmaterjali, et see auto oleks siis nähtav nii päeval kui ka siis hämaras. Tegime konkursi ja sisuliselt see võidutöö on siis ühe disaini ettevõtte parim lahendus. Üks päästeauto on hüüru vabatahtlike päästjate kasutuses. Masin osteti Soomest oksjonilt ning värviti üle juba uue kujunduse järgi. Meil veel vilkurid ei tööta ja kaamerad, mis on vaja panna taha ja ette. See auto on Lapimalt pärit, Soomest Lapimalt. Ja me ostsime ta eelmine aasta novembrikuus oksjonilt. Päästeametil on plaanis uue kujunduse järgi ümber disainida kogu kasutuses olev masinapark. Jaanuaris remonti läinud Tallinna toomkirikus vahetatakse välja tornikiivri katteplekk ning tehakse korda ka sõjaaegsete kuulitabamustega tornimuna ning kiriku tuulelipp. Veel enne tornitipu paigaldamist saame neid iludusi ka teile näidata. Üllatusena tuli remondikäigus välja ka põnev ajakapsel. Tallinna toomkiriku tornikiivri seisukord on ajas halvenenud ning lasi juba vihmaga ka vett läbi. Esimeste tööde käigus tehtigi korda katus ning nüüdseks on tornist korda tegemiseks alla toodud ka tuulelipp ja tornimuna, mis olid üllatavalt heas seisus. Selle tuulelipu puhul ja üks asi, mida ma kindlasti ei teadnud, on siia nüüd hiljem ehk sisse löödud daatum 1807, mis osutab kindlasti ühele vahepealsele remondile. Et kui siis lipp sündis 1779, siis ütleme 30 aastat ümmarguselt hiljem midagi taga juhtub ja teda remonditakse. Torni kuul nüüd jah, nii väga üllatusi ei pakkunud. Tema puhul on lihtsalt märkimisväärne seda suurus, et ta on tõesti, ma arvan, et ta on Eesti kirikutornide. Igal väga palju on ju meil neid sellised kuule tornitipudes, aga et ta on suurim. Tallinna toomkiriku hoone valmis aastal 1240. Toomkirikul on Tallinna siluetis oluline visuaalne roll ning see on ka linna kõige vanem säilinud hoone. Remondi käigus leiti äsja tornitipust ka üks ajalooline üllatus.
tuli üllatus, torni tipus täiesti välja sisse tapituna väike puukarp, milles oli siis vaskplekist karp, kus olid kaks kirja järel tulevatele põlvkondadele. Täpselt 120 aastat tagasi, 1892. aastast, kus siis plekseppad, müürseppad ja töötajad, meistrid tegid siis suuri ehitus- ja remonditöid siin Toomkiriku tornis. Et me ei teadnud, et sellel ajal torni on remonditud ja loomulikult ei teadnud me nendest inimestest midagi. Kuna torni tippudetailid olid väga heas seisukorras, lähevad need peale kerget restaureerimist kirikotsa tagasi. Tuulelipule kaalutakse ka kulddetailide lisamist, et see päikese käes veel kaunimalt säraks. Oli see vast üllatus. Aga üllatab meid ka Tallinn-Narva Music Week sel aastal täiesti uue kontsertpaigaga. Maikuu esimene nädal toob hulga värskeid muusikuid nii pealinna kui ka Narva. Üllatusi pakuvad seni kuulmata artistid Ukrainast. Tallinn-Narva Music Week on sel aastal värskes kuues. Muusikafestival viib kontserdid ka piirilinna Narva. Täna kuulutati välja esinejate nimekiri, keda on 200 ringis. Korraldaja Helen Sildna on väga põnevil uute muusikaliste kombinatsioonide pärast. Ma olen ise väga elevuses, kui Vaba Lavas saavad kokku nii-öelda uus Aafrika sound ja Eesti pärimusmuusika. Et see on nagu ka selline teistmoodi kultuuride kohtumine. Et, ja no loomulikult väga ootan avakontserti Van Torniga. Iga aastaga kasvanud festivali formaat on jäänud samaks. Endiselt saab siin näha ja kuulda tuleviku talente. Tallinn Music Week on uue muusika ja homsete mõtete festival. See tähendab seda, et siin otsitaksegi uut talenti. Kõik meie ümber on tegelikult kultuur, tuleb silmad lahti teha, tuleb avastada, tuleb leida üles nii pärandi seast kui ka ütleme millegi seast, mis alles homme võib-olla saab tuntuks. Võib-olla Eestis, võib-olla meie piirkonnas Baltikumis, võib-olla üle kogu maailma. Muusikute jaoks on Tallinn Music Week oluline kasvulava ja aastasuur sündmus. Muusikutele Tallinn Music Week tähendab ühte suurimat lava, millel siis võib ennast leida. Ta on üks tähtsamaid, ma julgeksin öelda, festivale terve aasta jooksul üldse. Ja näiteks meie oma grammofongi sai oma esimese laivi kogemuse 2018 aastal Intsikurmu laval Tallinn Music Weekil. Ja loomulikult on uue muusika kõrval tähtis ka sotsialiseeruda. Ma arvan, et see ongi veits selline nagu suguvõsa kokkutulek, eriti pärast seda COVID-i aega, kus inimesed on väga palju uut materjali saanud teha. Ja kuna see on ikkagi delegaatidega showcase festival, siis ma arvan, et see uus materjal saabki seal esimest korda esitatud see aasta kindlasti. Ja see ongi, muusikud jälle näevad üksteist, kui nad on kuid oma stuudio keldrites olnud. Tallinn-Narva Music Week saab avalöögi 5. mail, kui Telliskivi loomelinnakus annab kontserdi Ukraina popstaar Ivan Torn. Üritus on kõigile tasuta.